guys, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku ada haul dari Lena Accessories. Tapi di video kali ini aku haulnya cuma satu. Soalnya aku mau hemat uang buat beli squishy-nya di Puncak. Soalnya di Puncak ada squishy baru. Oke, daripada kelamaan, let's get started. Ini dia yang aku beli. Oh, iya, cuma satu, bukan dapat. Aku buat videonya cepet-cepet ya. Soalnya pengen cepet aja, aku ada yang pengen tonton. Emang aku sih jarang upload. Makanya aku belinya bareng temen aku ya. Beli dua kali, tinggal lihat di channel YouTube-nya Tata Inclusive Channel. Udah pernah aku kasih tahu. Aku buat video cuma 1 menit 28 detik ya. Bentar lagi sudah guys. 39 apa nggak tahu deh berapa. Pokoknya boleh sih lebih. Aku buat videonya 28 atau 29, boleh lebih dah. Ini harganya cuma 10.000 loh guys. So ya guys, and bye bye.